Ég held að sé alltaf mikið það í fyrirtækjum í dag að fólk bara vinnur verkefnin einhvern veginn og einhvern veginn. Hérna læriru og færð öll tæki og tól til þess að vinna þetta eftir bestu aðferðum. Og ég held að gagnist bara hvaða fyrirtæki sem að hafa NPM-ara innan sinna raða. Ég alltaf með mikla reynslu úr atvinnulífinu en ég alltaf langað til þess að hafa meira svona faglega þekkingu á verkefnastjórnum. Námið mjög fjölbreytt, það alls konar kúrsar í þessu. Við erum með kennara á heimsmælikvarða og það sem kom mér skemmtilega óvart í náminu að það mikil hópavinna. Kennararnir velja í hópana, en að þú lendir bara með einhverjum. Þú færð að ögra þér innan hópsins og þetta eitthvað sem þú kannski gerir ekki alltaf á vinnustæðinni. Þú kannski þorið þig ekki þar. Hérna færðu bara að fara alveg út í mörk þessa prófa hluti. Ég mæli eindreið með náminu og ekki bara fyrir þá sem ætla að vera verkefnastjórar, heldur bara almennt fólk sem vill vinna í verkefnavinnu.